Чӑваш Енри халӑхсен туслӑх ҫурчӗ пурне те хапӑллать. Ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерес текенсене те, уявра ташласа юрлас, савӑнас кӑмӑллисене те. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисем валли пӗрле пухӑнса канашламалли пӳлӗмсем те ҫителӗклӗ туслӑх ҫуртӗнче. Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канашӗн пайташӗсем те черетлӗ пухӑва унта пуҫтарӑнчӗҫ. Пысӑк ӗҫ пуҫланиччен кӑмӑла ҫӗклемелӗх юрӑ-ташӑ, тахҫан курман йӑхташсемпе салам сӑмахӗ ваклани. Шупашкара килнӗ хӑнасем Раҫҫейӗн вун-вун тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Хӑшӗ-пӗри пӗрремӗш хут хутшӑнать Мӑн Канаш ӗҫне. Калӑпӑр, чӑваш наципе культурин пӗлтӗр ҫеҫ йӗркеленнӗ автономийӗсенчи хастарсем. 2018-мӗш ҫулта Бурят Республикинче Ханты-Мансипе Ямал-Ненец округӗсенчи чӑвашсем чӑмӑртаннӑ. Томскри культура пӗрлӗхӗ вара кӳршӗ регионсене ҫитсе туслӑ ҫыхӑнусене ҫирӗплетнӗ. Конкурссене хутшӑнатпӑр, урӑх регионсене кайса акатуйсене хутшӑнатпӑр. Июль уйӑхӗнче Кемеровски облаҫӗнче Михайловка ялӗ пур. Вӑл ял 100 ҫул тултарчӗ. Унта ансамбль те вӗсем пур. Ансамбль 75 ҫул тултарчӗ. Ҫавӑнта кайса ҫавна паллӑ туса килтӗмӗр. Ҫӗршыври 36 регионта ӗҫлеҫҫӗ паян чӑвашсен наципе культура пӗрлӗхӗсем. Тата чикӗ леш енчи ултӑ патшалӑхра йӑхташсем хӑйсен центрӗсене йӗркеленӗ. Нумай ҫул тухӑҫлӑ ӗҫлекеннисен йышӗнче Мускаври, Чӗмпӗрпе Тутарстанри пӗрлешӳсене асӑнмалла. Питӗр хулипе Ленинград облаҫӗнчи чӑвашсем хастар. Иртнӗ ҫулта пӗрлӗхе Валериан Гаврилов ертсе пыма пуҫласан ҫурҫӗр енчи шӗкӗр хулара вун-вун ӗҫ туса ирттернӗ. Паллӑ ӑсчахӑмӑр Никита Бичурин куравӗ те, пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем те, чӑваш йӑли-йӗркине упраса ирттернӗ ытти уявсем те. Питӗрте ҫамрӑксене тӑван халӑх пуянлӑхне, чӗлхине, юрри-ташшине, мешехисене вӗрентсе ӳстерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра 3 ҫул хушшинче яланах хутшӑнатпӑр чӑвашра конкурс-фестивальсене. Вӗсенчен пӗри «Чӑваш пики», «Кӗмӗл сасӑ». Пӗлтӗр эпир янӑ пулнӑ пирӗн пайташ килсе иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Хавхаланса ӗҫлетпӗр, мӗншӗн тесен чӑваша мухтаса эпир унта юрлатпӑр, ташлатпӑр, калаҫатпӑр, чӑваш тумӗпе ҫӳретпӗр. Сӑмах май каласан, Питӗрти чӑвашсем наци телекуравӗпе те тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Хӑйсем ирттерекен паллӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем ҫинчен пирӗн эфирта та час-часах каласа кӑтартаҫҫӗ вӗсем. Наци телерадиокомпанийӗ ытти тӑрӑхсенчи чӑвашсем ҫинчен те малашне ытларах хыпарлама тӗллев лартать. Конгресӑн Мӑн Канашӗн ларӑвӗнче Чӗмпӗрпе Хусан хулисенче хӑйне евӗр корреспондент пункчӗ уҫас пирки те сӑмах пулчӗ. Вара аякри ҫывӑх тӑвансем ҫинчен пирӗн куракансем ытларах пӗлме пултарӗччӗҫ. Каласа кӑтартмалли ырӑ ӗҫӗсем вара унта нумай. 99 шкулта чӑвашла вӗрентеҫҫӗ. Предмет е куҫӑмсӑр майпа унта факультатив, калӑпӑр, Аккарак ҫӗрмӗшӗ пулать апрель уйӑхӗнче пуҫлатпӑр хулари пӗрремӗш гимназире, ӑҫта Ленин вӗреннӗ, чӑвашла предмет евӗр вӑл питӗ пысӑк ӗҫ. Пире губернатор пур майсем те туса панӑ ӗҫлеме, кирек мӗнле халӑха та аталанма веҫ хамӑртан килет. Наци конгресӗ патшалӑх тытӑмӗпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Культура, вӗрентӳ министерствисен пулӑшаканӗ вӑл. Тӑван чӗлхене шкулта вӗрентессипе ҫыхӑннӑ ыйтусенчен те, хула-ял сӑн-сӑпатне чӑвашлӑх варкӑшӗ кӗртессинчен те аякра пӑрӑнса ҫӳремест. Чӑваш Ен тулашӗнче пурӑнакан йӑхташсем хамӑр республика аталанӑвне те пысӑк витӗм кӳме пултараҫҫӗ. Ман шухӑшпа вӑл туризм енпе ӗҫлемелле. Пирӗн республика паянхи кун питӗ вӑйлӑ аталанса пырать. Экономика та пат, культура енӗпе те, медицина енӗпе те. Ҫапах та пирӗн ҫав ентешсем те пӗр ытти тӑрӑхра пурӑнакансем пирӗн республика ҫине нумайрах калаҫмалла, тӗрлӗ ҫавра сӗтелсем ирттермелле. Мӗншӗн тесен пирӗн хамӑр патшалӑха вӗсен регионсене ҫитермелле. Тунӑ ӗҫсем сумлӑ пулсан та тумалли тата нумайрах. Чӑваш халӑхӗ 21-мӗш ӗмӗре мӗнле йышпа ӗмӗрлӗ? Ачи-пӑчи чӑваш пулсах кун кунлӗ-и? Ҫак ыйтусен хуравӗ, паллах, наци конгресӗн ӗҫӗнчен те нумай килет. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Спиридонов.